Hello family members, apni khan sob manu ke Yimkhiung laga festival nam para salam janai di ase. Aro aji toh moi ekta request kuribole mon ja toh, moi khan Yimkhiung festival toh kali last ase. Sob manu para apni khan prayer te moi laga family members din bhal homoi din Isor para bless kuri dibole karne apni khan sob manu ke request kuri ase. Prarthana te yad kuri dibi de koi kena etu janai di ase. Ajikali toh moi khan laga Yimkhiung festival din ase. Moi khan 6, 7, 8. Kunba manu 6 para start kuri. Kile start kuri ase koile, mangso mara bi 6 day para bi start kuri, aro 7 day enika mari thake. Aro sports organize kura manu khan para ene 6 para start kuri kena till 8 date etu kheli thake. Aro kunba laga bosti te para nijor laga identity culture na etu khan dikhai dia laga din thake. Kintu moi khan Yimkhiung laga tradition laga, moi khan laga culture dressing bi alag alag bishi thake. Ajikali laga bacha khan para najani kena thake. Hoile bi moi khan 8 August din te moi khan expose kuri, moi khan laga culture laga dress khan tu etu ase, etu ase, maiki khan laga hoile bi, mota khan laga hoile bi, etu din te para hi sob manu para jani bole pari thake, etu 8 August din te para. To moi khan Yimkhiung laga festival tu kali last hobole ase, 8 August. Etu para apni khan moi khan laga Yimkhiung festival karne prayer te yad kuri dibi de koi kena apni khan ke etu janai di ase. Thank you so much, everyone.